Mhangu yi humelele exikarhi ka vusiku bya Sonto. Ku ehleketeriwa leswaku 10 wa vavanuna lava a va hlomile va phange swibalesa exitichini xa maphorisa xa ka Malamulele, va tlhele va teka na maqulu. Xitichi xi korhokela ku tlula 100 wa miganga. Mhangu leyi yi fanele ya ku humelelaka exitichini xa maphorisa xa Giyani vhiki leri nga hundza. A yi hlayisekanga swinene ngopfu. Se lero va fanele va endla vuxokoxoko va va khoma ku ri hi ta va na vuhlayiseki lebyinene ku a hi tiphina laha hi nga kona laniwani. Hi twa ku vaviseka ngopfu loko va khamba ma teka ma tlhela ma teka ni swa le ti-garage, se a hi na vuhlayiseki lebyinene. Se hi kuma maphorisa va endla vulavisisi lebyikulu leswaku va khoma makhamba lama. A ha swi tivi ku hi fanele hi endlisa ku yini because laha hi tshembele mo maphorisa, loko se va rhanga hi le maphoriseni va nghena hala kun'wana va teketela mali, ha ha hlayisekanga at all. Ko fanele ku tekiwa goza ro tlhariha swinene ku va hi kota ku va na vuhlayiseki byikulukumba, hi mhaka ku hi tshembele ko la police station, se loko va za va rhanga hi maphorisa hina ha ha hlayisekanga, a hi swi tivi ku fanele ku endleka yini sweswi. Mbhoni yi vula leswaku ya ha chavisiwe hi leswi nga humelela. Eish, ha ha titwi hi hlayisekile kahle kahle, ku ri loko swigevenga swi ze swi kota ku hi fikela so, hi ku tolo loko va fika a hi tshame kun'wana hala mavo, se na hi lo twa hi huwa, hi twa vanhu va ku yini yini, eish, se a ka ha ri kahle kahle kahle. Twa tano, xiyenge xo hlawuleka xa maphorisa xi le ku hletaneni na ntlawa wa swigevenga leswi nga hloma.